asi niema a ohata na efiewura no ni di agro bi nti be ma no ba no on se wakra na yire se wo kwa adwuma nti na yire nim se mikunu kwa adwuma sa wo kwa adwuma na efiewura nso abesi akiri na ya oba woni no wa agro bi omdidi no wo fie mu ho ansa na o ma wura dem aha ti oba no esi niema no a ohata no na ni kunu no ankasa fa akire bae wa mana hu no enaja onunu no kakra to onunu no kakra obetwa nani ano ena ode ne sakata na ni sei se no so obebo ni kunu din no obo fie wura ni din landlord no ka che ni sisia na mikunu ko enti me hata ne ma na ba to de dikan wo de me ba okotwa nani a ni kunu ni enti anura video ni mpacho yima menya sound de yima menya sound okay mami mi antum na no na daddy ni ha yima ma bia tumo nti yanhwa say yebeti menya sound na sound what mpacho mo san hase ebiem yima hase ebiem ni kru na eba no hwe Oh, landlord. Jesus! My husband just left. Cannot even wait. Don't worry, I'm coming. Landlord? Hey. Avera ba man akoma tiesi ne so. Efie wura no woni ni mienu di ko yem. Enura ye wie show no achi no. Unse na minim de ba bi ane ne nam no ana ye soronko na. Nsamu amanfo burgu hono ne memma bi o mususu se fie wura no ane won yire nom edi aguboni bi o mo mpe na obi kwatimi nya kokoduro kase mehwa maduane so namo a me yire duane a obetwa ma fie wura no ene me namo ya yepe maka wonyai baba nzemo hono no eyasemu Oga landlord so nim say de o mtayo no aha ti na ni ama no ho so ti wango he na nim kura eyasemu ewi asesu dwane nyame a o hye na ase okay abjafo aha aye Sompa 93.1 FM channel so Facebook no aye Sompa 93.1 FM ni ehia me pa ye say YouTube ho no aye Sompa TV o subscribe me pa cho o like ya no wa share na obi nso atimi ahwebi kama ene akosia ajewa kode boaten me ba cho piesie abetenase na yebedin komo ewo enwoma a wato ne din se bewie hye no nso wei eyesu ehunu abrochirefo no na mema mo live bi so ho mo betima fra fasa line so titru UK fo ne abusiafo na mo US no ne nasefo no aha number no 0244 80 9641 0244 809641 me ba show WhatsApp number ti ubetumi afre titru mu amwa amano ne no breso na ebia homa no a na onso wafre e de abaso menko akosua ho yemfa sida emfa ema better malt na yemfa bi nso ema 21st clinic the sciatica expert o mother roma ena ye de anwumre show yi brel fache me still ano mene no ni me na star bi ba munsom sa ama me wo bende yesomo akosia ajewa kode boaten pc Tofi ni nyina ne se bewi enyame nko ani me yaso ma va camera na nto sontem awosia na ne mom ti say ejada sukru krai ye the radiasi pemko yanim bibia da na kwan mu bibia de dadin abrante ne de menim edin no ena se ha no se de benyu because also kwhwehwe papa na se de niema no da bia wo hia bibi foforo no yare ho se mu madwenya me say onko pene ba bi ntren to fi say se kwan ya yetu ya brabo isa brabo ye kwan ya eno bi etu ebi mutimi fa ya o mu pa se wo reta so a ebia ne nkunim bi o wanim okay nti se bewie no ye hwe bia na ntensere enso akokwa ne din akese ebia na eja ewie ye pa bi wonanimu a eba okay ne na jata ne se boye o hiesie de sa no wadi but on say bibi obehie bia nso no na onyankopon aye na dum no wadi so nkunim
yanka ye ho se enche nwoma no besi eti mu amoy maju se contest no mo beba no sure mo ncha se mfiri sabre fi se ebi anipa nsia pa ne ebetima yi wo mo enti wo abedi kan frɛ ene ye fa wo number no 024480 9641 024480 9641 obetimi afrɛ na waka kyerɛ wo mo se contest no be se me baby ye wie suahunu ya ye nsohwe mo amoto mo bo asetie ye no ye wie a ye wa kyede aya na ye de ema mo eti we nso de no se be wie no enche na ebe kɔ na wie ye be ye ne sa ana no achi no se wonim wo ye obi a oti bebuo pa obi kan o se ubu ba me so metebe se wo ye obi a wonim se wo ye ade wo bebuo ho a frɛ number kro na ye ntwere odin brepa mu no yesi ye nananom niema ya koto atwene ni nyina no ye besan de aba fisi suade efiri mu akosi ama mintie o to fe me da se na ye ka tie fo nso se nyame ya dom anwoma esi ade de be hya ase no eye enwoma ewo ma kokum obi a na wofo ka asem bi kire no se wontu anama obi na nya ne pe obi won mo kware na nya ne pe na ode kware na nso nam se sika wo fie ho nti awofo no ye no yodium e ma ne koi amene wonu no ho nyanko obejai na nso ojayi enyai enso ba ma ne de onim se obare na koma mu fita yes e no de tia wade na se na nyame ya dom abuku no e be kenkan ne to fe menim se dodo no a bi ewi a course a obenya no wow enya asem ketwa okay de pa ye hye ne de ye be wo ma akum mem sama ate haidi onim de matumi ye na nka obi nto brox na nka obi so ni kunu mpia bonten e ma ni kunu za me katare ni ma onka oga lord awozia yemi to fe bedase awozia fo ya chiachi mo nanumre yakoseje wakode ni medin ensesan na boatin so wole so mama mani beje pa sebe wie nwoma na yegusu a ye kenkan edemamo no na enche nwoma ne besi sele di kan boss no ye be ne sa pepepe edi amamo na akoda ntensere ogusu a wo pem kɔ nanim sese watimi adwane edi afri bradan ade hye no nsam edidi mu akwa kopie mu akwa ibretu mu a ɛho nso obrane ne edi asie o hawo ne amane edi akoda ne namu bi pa o papa a wokɔ hwehwɛ no nti na enane ye ba behwɛ sɛ aso obetimi akura ne mu die mu ade akwa akosie awie ana de aduru no obegya ama o papa no ba bi o no waka hɔ a no nso kwa ibretu nim no waso hɔ ana eye se bewie nyame nko anenim ense ne de na se na minim wampa enti ntensere adede ne saa eni ekotokro duom kɔ hwe no okwa ibretu nim wo na busua wampa ba wode koda abotan bi so yese obeda so ma ade achi na nyame ya dom na ade chi no okwa ibretu nim a wasa to ana kontu so na anadwono so enioma wo hu no wonani so no na nyasem ketua eni wo hu no eja sa de yi ba na se babuja se de anadwono wo hu se baifuo se ahohommoni o obi ntumi hu no enti ni nyina no ye enioma akoda no kofa mu okwa ibretu nim ya wa na anadwono a adede chi no enti adechi no ma ose ase se wo se to ana kontu so eno ye sa feidie se wo sa kɔ no ko huna mane bia mu a obeje wa pa chiridie na akwa wo kɔ no so wankwa nkotu kura ene no owu be fa no kokora no anka mfa so wo so de ma no enti wo pem so bia ne mu odendie ma wo kɔ be se kwansini no nsia ekuno eho no ko hu be potentin tekesie bi eno ye se obefra kwa akogina be ponatifi na wotwenani ahwe efoma hwese bia obehunu kuro bi wa ase ana eni anokwa entensere ye ne saa de nkakra
kakra efrebo pono ekudru na tifi enti wodru hon ma wo hwehwe nneoma wase no ano eni ohun se sukasie bi eda be pona sesa ya emaya bi won mo ba be sensuo ni biako omo sonso hina bi ena wo se si fom ye se wo koma ne ho na wakosere wo musanse de aduru na no odin oto ewonya nsuo nom wonya aduane nso ni enti wo sanso si fom eto amaya no e wo bepanase prekopa ya amaya ne hu no ano eno mu di bum amerika omu na ekoro no na dwane anu mu dwane no nyese bia na ntensere ba beye wo mu bibi ne momo mo hwese ne nanim ase bia so aye ne tiri ho afu waye basa na tade ese nyina tete no a no mu di so mu dwane enti akoda ne si wante de omu ye na se so obetoa wo mu na wasere mu se omu nyina no onya ni paboni ni nyina no nkura na ante enti wo baba kwa no ho ye ha oduru fie ntamo no ena okobo amane se de wako huni ema mema nso di nachi eba nsuo na no afi wo mbeduru ya entinsere na tefom se bom ya ni suo wuro ni chese bema nsunsu wo supa nti mema ne bisa no sanyim bia hin wo firi na dia ba kora no wo pa amande ba pie nsuo na no no afi ya koda ne hye na semo ase na enisuo nko a dia jejewo enti o shase so o kanasem said tie ema wonum hune mobo ama ba ko ka se sane ntensra shase a wo kanasem no ede di pefe se akora na dwene mu da ho se bi wo mo dam sansa akora ne kan ya de ko wie se wo ko hwehwe papa enti se wo beso mo hu ne kora no a mo fa ne kwa hemfie mo nko si na so enti wo mu bonsuo ne bi ade wo horo ne ho wie ma na so de se adne koi na inshranka nyame se ba bi antensere kopie no e frekuro no se brahabe bome sa brahabe bome kuri nso e ho ne yetitie so papa wo obehuni ni sibirie nyame nko ani nim betam mota wusua omo na aso yasene wo pa no de papa be boa wo na wapom din na sipie sitama wa eye betam moto papa ye etiapo ahyenkafo aloyafo ensemtwerofo adwadifo kyese meka hwan meja hwan wom wo bia betimi anon betam wenye de ade asikyire na ahya ne mane bia we na hodin wom eboa pa ko supermarket ahodo nyina mu na bi se bi nsa beka bi store bia mu kwa akotu ne do so puo ne koton na abenya mfaso e de afriso se bewie enyame nko ani nim tofe de ajejewo ya umie mie oh so de ajeje eh awusia babia abrantie na duru no me se twede ampon se onye bribi ma no amen mpa babu me nkuro no nso kurokura din o nwanwa na wodi akora no adi entensere ti manje na nsere eno wakobra ha babu me asemo asemo awusia enemi pese me bisa wasem bi nana kwame ampadu ebodwom bi wose amamre ye nto ntwene okay on say your foreign culture ho I don't know unko western side na
omo wo mamre ahodo uba yen ya hanso a yes yen so ye wo ya mamre wa ha na ene anibia ba eti toda aya na ya yese ya mamre no yemfa nto ho ne enkofa obi amamre emekan ye de ho na nakura de bia obetime nya asofo ebe fro agina puppet so aka ya mamre bia obewie no na wama ayese sebe eya tantande eno tikokoda ya kai pa se agosia yeti asi no ubede hunu panyini atnase bra panyin trase ene akola tua ka sika na panyin tua ka sika obema panyin na gina ho se nyina ye tua pe adentia because me tua onso atua nokre metima kan kire open say kwan ya fa so ya bra bo asai eye se yire mfi yenchi na mpanyin kura sese ukrum aben refia uyire fia ukobadwamu a oyira sama kan kire se me bisa me wo fa ase a wanya mfi aduonu nso 27 years me din komo radio so na me ka hasuo onima de kode obisa me so fa ade be na efe ne hasuo o 27 years ababawa to fenya wanwa se enu ntina ene yede na minimu aba no yes enioma ne yenimu no sese yasa akofa okay I was here about 429 me makwan na yakwa abonten kakra na yetie amanfo nso adwenkyira efa yen ye culture osusu se yamma kwama western culture no abekana to form sure ntimi bia homa no number no aye 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 0548 931 931 sinsan so amamre bi abenya no woyedie so yenkwa ahoma no so na eni nkomo kakra mfiri ho mebacho memo akwa aba ede ba na minim so hello Okay, afternoon. Good afternoon. Mebacho ma woni so kakra mami o. O ka safre. Ohwim okay. Mami amamre ben na ususu se ede kakra abatena ye de so a epira yen. Come asema na ukayana mimi diamo but na metaidi ko bash kama ebaye na metekona mafrantu esa na ka ho de tawo afrantu ne bo ho kwanso ya se bash na abrofano etimema na so na yema make se me chemite da papa ko kwaba ana asema me abo baba o so me sorry na me defeat na oh, no, I couldn't tell because I had already been okay. And as a mechanic, so I used to the cabin and 10 years old, I'm not surprised. Yeah. Fashion in coins, it won't be okay, Mate, me da si. Oi, asemo. Me watch out. Udini baby a friend me free. DJ, Tafiata. Yes, sir. Unia. Elias, so was he na ma radio no from Pacho? Why? Mama ko fam kwara sabi am wona school from Kwebu. Okay, mami tio. Ije atema wo kan de. Ebi India yama na aburu ne de so hwe. Se ka mu de na kanya tanimu nya kra. Etinase e ko a wasi mani wo twa pe enya ya gaba fo kra nkwa ya bamu. Wano nyina ya adwuma baako enti wo ka bibi cross me hwa adwuma baako foforo wo ya kwase aboa pani bi na okoye interview wo abetifi na 207 na no de ko no okọ na ho aye ma yo interview na mu yo amfani ka anko na nipa na okoye interview small boy okoye interview akọcha point okọ no so ablante me kwa chaw
me nine my making up front and I'm going to share. The pension of me bank him. The pension of my bank and watching a future. They go through a bit on winning. They were not a partner of any interview. No. You're so moved in there. I say, the group so Bogram will get what the Bogram said they were my some Panamugram on a papa. I'm not here. Oh, my God, going in Cathy. What one of them? Can a woman and Tiamuno Tata them to what failing? Obe failing, me that say, Obi Somra. We watch out, would anybody be afraid me free? Madam Comfort, Miss Sophie, as a common point. Okay, Nana Krum, Rantia Hini Krum, watch out, I'm you. Oh, maybe I make can say, can I know? Go bra. Sabai abaya sifunya woni bra. O pie kwa bonsan ma me position e san say. Let the man you. Ye just ade na manne. Akwara ti suwa kada so bra panya wale pano. Ye se de siko. Okay. It is senka sa de we. Senka mo kan once ma pesa. And come on, come about the page I want to see. Me that's mami. Our dear be a good because wedding no the intia munya ware ye no obi se wan fa akoye me wedding a nya de sa awade me ware okay ye na ye be din komo ye ha de me wacha wudi ni ba bia fra me free me pa che free ko dia ne because free seru sahwi me ba cha ma minti obema na me pa cha me mo ajo na sahwi munya life wo ho ai sahwi kro ben me wo Pataboso. Mami ntie we. Na sa so mpaduru achi. Amame no tama wo ka no. Dintia ama ye de no. Amanfo ayi obi bia betra so ye. Ayi fiatra. Yatra ho. Ayi fiatra pa se. Ene o che obi ma che a. What say good morning. Ma che was good morning. Obusa se. Da, bayire. If you see what it's uniform. We walk around a cocoa. I did this piano. We named the class a sleeper. Wow. And the mother, my mother's arm, I'm going to be back. We should cannot my same crana by the year. No more talk than Mate, me fa course no to 440 na afedie. My bus studio hana mene da be share en common asem. Pacho, we didn't be afraid me free. Okay, aja usuma minti o. So adia abe say ya mambe ba ko ne wedding na braguro. Okay. Esi braguro no enam bra na yengoro nkwara nti esi akwara bia wonya tu hwedu mo fi ope wedding aye wonya ware ya na tape na wade nagu. Okay. The office ye ka de ba fan ka ye pa. The office wedding abe praye wo ho. Abitia pa wedding abitia. Mate be da se mo bi somra. Me ba ja wudi ani ba bi afra me free. Hey, Otimasu. Okay, Mami Tio, your first say. Okay, I just jump on Mami Tio. School from cry, young one. A school from cry, young one, Uko school, young one. Me non school. The server couldn't finish time, I could jump. It may be about me. Now we are here. And no soon tea. Bien, I just say, Siande. Obey the toilet here. That time we sat to the public toilet. It was a call, I would also win to me. Be. And I tell what it's a year. And Krana young chow mumano. I must say, Jimmy. And of course, no one could be our I could be a bonasun. Because it's school a monk in Chan Club. We are powerful, Ubo bar near the church. And then I might say, I didn't know that one. Because I would say, Jimison, Babo Fracoma, young fat Abba, and he said, you're free home. And then I'm and the sister now, but said, I get the name. I take me that say, opening Yamin Shroud. But what I was doing, but be afraid me free. Hello. Yes, sir.
Me pacho me from Kobe. Me ka sisi kwa dam. Okay, Kobe mami ntio. Me pacho dia be sele so ba kunzi. Ene mpanimfo no mti tia hemfie ne kan say awofo no mpanimfo no mo ho na ese o mchechire nkwa no. No mo mfa so no. O mu nsu ese le nkwa no mo ti no mo nchom kwampa no mo so se nkwa no pe. Top no nya he tene de na 70 years no ta wo bin years pe. Ono eso cheche no pa ba ha ma me no chichi o mo fa so mo fa so. No ko sia kwa no pe du ko sia kwa no pa. Be ya kwa so ti nya be pe ni pa. Ya ma me na ese mpanimfo ti o mo nche no mo di no. Hey, already what can't say more. We watch out within the baby afraid me free. Hello. Yes, sir. Yeah, me free. Man so adubia. And so adubia. Okay, mami tio. Yeah, coffee. She has down so far. Okay. Who is it? They say uko be kura na uka chi kura. Na yes zero. It's a point brofo. So that yina yini de bakakre be mo ise tino. So be una na dia na so you when you say okofie fun ba no so adia uti kwati. Now dia kofie ama no. First no say o to fi say bi kwa enye oba ne na se me ya de boni wo abontina hu yo ti come to come aba. Ba nei ko bi ba ne enze. Na ma mi bi ka se otina kra mu bi ni je yem fato mu no bi aba. Na me ko school wa Accra. Mi sika san ya na me nante free circle. Ako or Franco Barrier. Okay. I know be man scan me fa car. Me fa car me tika no na mu jama me abro bi aba na me sorry man tenasi. So fi sana ma me no o yi sani kwa na ne car say. Ndi me man tenasi me si no de ne card ma me. Se me mfre no. Kanu ni ye mu. Wow. School fees di ma me ne tia me school fees sa ma me wi. Awa Accra technical training. Wow. Wow. What you say? Papa na me ye ma me no ni wie me school me bibia ma me na boa me sa me papa anwe me ti bi na na me ba ma me no na share me ma me wie me school ni na me say me sorry akunya so ma ne tina so na ma me ni ekitani Saturday bia na ma me ni wadua na di free free brem school mu na fo di fa me tane ba enemre mu why na ukotna kra mo baka so sorry akora sorry na Mammy, you watch your command and go back at the banning to oh, man, the banning sorry, my penny for a mamma show. You have not to go to one of my cacao, nothing near one man, the banner can tell you with your money banner. Because he has a man out there, baby, and clean your time. Young friend, killing your now because they never have corner. Mate akusia before last one fabi pacha obebre na aso na yenya mrefi na yiwia ya san so ato aso me pacha wodi ni ba bi afra me free so one family kran kan me no case afra me so me dey ne school dey koso me so me ko school no so what is school bell no airing guy and me kitchen dey so more no because I can't no cry my time I also the parade. That's all yeah the panashop. Okay. Your uniform, your set, your chimney, your socks, your pabwa, it's a kid yeah. It's a need to see out that and what that parents in your yaka. So we are one in so no when you moon yet. Now my little say again, like a sister new boy. We say now yeah, you better have okay. Well, now it's not so. Oh, dear, me tell you back. Now, you need to be going to say, Jack Moore. So, we didn't let so mistake when you are back. Everything is look so much, come and be woman. I'm not. And your mom was some and so you're born also. The being woman in your mom. You want Jack Moore to be a woman. Wow. Why are you going on? Yes, I just you Jamaica. And see, I don't want to why you see. Okay. And that's what they need now, you trouble. Open tell be back. And then school and second class. Yes, I call Motari. When I miss school, me pan and the uniform, my son, I saw me, I will fall, it will see. And to send them out with saying, I'm a young woman, but I will be back.
So we na na ko so ko mi no ko to kwa na so wo particular na di akwa ya kire wo no etu hu a no we wo na ko ba bi eti sa no man na ma ye ho kwan e ma ye ntrete ye ho no e ka ho bi na ye no ma seye Oba le ta ku ye chi ye ja kwa na ma teachers ne teachers nkwa no na si ye na ka ti ne teacher ye ho enya wo a wo ba no kwa na wo right out here oba me se chile bi no ba ne kwa koto amene mu a ti di kwa no be hwe na ma na to mo ti kwa se ba ne sa ye na ya jokro mate ya kuma pro ya di fono en ti se de ti ye no abrofo de ne enti ne mo ye nda. Okay, me da se ya bi before ntitia ye de atete ye no abrofo ntete ye no entimi moa ye nda asema ye nua ba no aka no yanko Apostle Paul Kofi ajekum ho ahomane de ye ka se ye fa tuchina no pakora ye befa na eso no opanya bai no enne ye be dosuko watena brochire watena ya bibi mamu ha so ye bai na da ye ntam na die na ha ye ankasa ye nso ye wo ha yi papa Tofi Top. Papa. Jeri Oba. I want 40 me or hono. Sir. Nyasem kitu Oba. Oba. Omenyan kada wi awa ha. Hey. Tamsina olmas mo ma no ho me kakra. She. Ma no ho me kakra. Me say me number do me ho. Sir. Yeah, me va ma bio. Tizem kasa fa na man tuja. Mpacho fa odi tuja ba. Me. Me say asem we fida. Say papa, say radio e ba mu mfiti ase na me de me number tuja. Anaju bi ma dabe 2 o'clock. Ewurade. Hwe se me phone bell. Me fire. Anyo na afa no. Aha. Let is otum so o ma hie o mu di achinye. Yes. O say mo misa no. Tofi. Nam se wani. Ye di achinye bi wa ha. Lupa ni na champo ho nim nyom to. Look at that. 2 o'clock. Papa. My gracious. Me gina phone so sa me se me. And then dey twa to. Se me phone me number pa be da hey, amani e hunu papa. Nye easy. Tofi. Papa. Enen komoi enkomuhwam. That's it. Na anoshi. Na ebejibre. Kire se wakofa semaba na esese etu obuase na asem no ye fefiri baby esese ye fefiri na ye de ku wie fa kon esese ye de wie. Okay. Ansana mekoso no ni se victory force men kan kire so won mo chiawo. Oh, mejo mo so. That cross em betwa mo surprise. Convention no ya hyase. Okay. Conference nendra. No na mo hyase. Nendra. Okay, timo wie da ben. Ye de kwa wie kwasiada. Okay. Enti ye hwenkranfo no kwan se won beba binum kura di kan bane. Oh. Nendra no me kasafa the need for structure and administration. Wow. In every church. Abani mo se afa bibre. Afa bibre na. Ehia. Chese me enko na die so na ma ye nya hoho ni emisa no. Ye bedi nkomo. Ne kwa so. Ye bedi nkomo. Asem ya. Ode atubia se na ye di hu nkomo yi. Ye breso sem. Okay. Na edika sieka. Na ninka ye mu no. Ya na mbese mbisa se why necessary this sobo no bono? I don't need asem no. Who should be blamed? Why? Semo tough. Aba. Sobo never more why. Obiya kan wonim. Ya tuya di atwene, ya fabro ni die, ya tuya di atwene, abedi enya. Asembisa ne se, baby a ya yenhwe han ma ne ma jeje nsemo di ababedri. Why ni yenkukuru ho sobo mfanko no. Sa asembisa obi a wo ho anu ye no ontwere mra. Okay.
me susu yemu ne say oman bia so ani ba ho so na ofi say oniema wo hihye no wan hihye ni na be so otene no a ye mosobo dabi okay esase ya tuebo asene ye hwa bakwasem bebia ifiri a ya bedu bebia ye dro no ne ebisa ye ho say de na esese ye ansa no mekomani mu no mame kama ne ene amamre sane nyame si ye no fae okay ne tosu mienu botai benti no ye se ye ka amade ne amamra sa de we ebi anko nenso wotiti wontem onye okay ene wo mu nyina ye adwuma ko benkrum okay nenso obi agina brane amane ene amamre na enika se me wo mu ne se ewiase ba bia ne ho ebi ni ebi o ba bia wiase ba bia ni party bia no ebi ho okay jese munye ni pakuo de se munya ye ni pakuo sepe na kire se mo behia bibi eda mo nso a eno ho faso bibire mekeka ho asem nyame ne sheda yoye na ni american adwumadwuna si bi so miko asia fo boso bo se wo mo niema bi asesa kan ne ntisa Europe nso miko hu so bo sa American so bo sa me ba African so amusu musu samato mama ne atwene editira me se wan de bo so bo esa se yet subject na se okay yanti ase a yebeki kan se ne kan da no na ye bibi o minister otaye niema bi na wa anyo minister otaye ye niema bi ma ye basa oba what kasa oba mo sa enuntina oni hai obia ona chede tumebo na baso ene say onyankopon ebo nipa no ohun se atiasefo asasi so yetran ne nyame ne amamre ne amane sana nyame hu no sana nyame ye no okay oborbori sana ye no enti enye possible se nipakuo bi betima tena atiasefo asasi so without the culture you can't you can progress and you can develop enti wo ya hunimu no obo satin kani wuram na ejina niema bebre so ena nipakuo bi atimi ede nwini saade no sebe ya ebebo wo ho ban na mo matimi nya botapa bi asi wani so na adi mpuntu abre wo mu efiri breku sibre na hyase efiri kasa asem kasa amane ne amamre nyina ne panyi ne kasa edam nsum ye hunu ne paku a moye ena mpuntu ne munkoso nyina wo kasa de mu na nea ewomba kunsa sese yeti ase ne se emre kono abodie mu sakra ye bebreba manitimi nya nsunsanso wa amane ne amamre so a enu nya obi na ka kire obi so onyae okay enu ade no ba mu jae enu za no wo ekeke ka no ba keka no kwa abakwasam na betima kam ye de atobukum keke base ye sa ko ye chi akwa ne sa de enye ewiase ye twam ofiri ho okay nti enu so wo mo nti wo ho asesa se enu nche se ya amamre ne ya to atwene nche se ya to atwene kwa ba wiase no ba bi akoduru no ye twam ho okay na Mexican sampi ne na adia bi wo me ho me yiri nenim je se ya abusa no me penyon okay nti me kasa du ba bia na be se mtoa so a bomnyum sa enyum nam dinya no sa ai sana me tunyum na sen wo ope ma mentrasi di ho adanse ana mitie maame abakwasem mitie se ma beto papa o ka maame abakwasem kira me wo se me tunyum da ho abie ne dadi tunyum ba wow enti worship ankasa ne o fellowship bi na me so mic mu a du bi a o hia wontimi nyina ona so wow enti se ne nyina ne je Afano ofa ho again because brana me so mani call no so na fe me tu no fo ka je se fellowship no boys no ye careful mo yeah
You know what I mean? Yeah. You know what I mean? Yeah. Bobby. Oh, you're very careful. Yeah, this way here. Zuza. Let's just say. Obi a born a Japan, oh, I said, what to bet. Don't young queer no way. Okay, Baba. Oh, way, I'm an enemy, I'm baby, and you. You're friend of Mogu. Yes. A bank on my day. Yes. The Mogu and Bini. So I know. See, I didn't come near day. Bibia become same being so. Yeah, dear, be with them. Na, me do baby, and I make us say. Edu baby a body mu sakraya ebano. Emma enye nsunsanso wo amane ne amamre ni biso. Okay. Wo ka se wo to aso aye ne saa naturally no enye adwuma bio. Ewiase nyina afasate bi adim. Enye enko. Okay. When is abretemfo ba yen ya how ne say yentimi enya system bi a etimi ma odasani ne transe e constitute ne yesese ye culture at a certain point in time. So why na akamfo ene Ghana mania who do nyina mu no o determine yesese be ye culture. Why? And so as bisa. Some question. Me bisa papa si akwani sa ontime nye no. Yeah. Yeah, onya ontime nye no. Say why they determine? Ye hunhum bi oti ba bi a yemfie ni hu no. Eno no impose we yeso na agitum. Ana nipa desani ne transe a omugidi sa amane ne amamre nyame ne boy o ma wontumi enti om na di nipa maso enti om transe mi enye nhwehwemu nka se ba bi a ya bedu die we ye atum se ye be ko ne sei we ye nko ne sei. Eno na brudi die bi tie no. Yes. I'm going to say almost will be to see any. Okay. But on modify from time to time. Send any a body a brabo echo. Yeah, dear, yankere. Enti bribiano, se bibi, esifie ni pesi na mani kwa so a. Ja kokora bi na osi ekubisa no. Na kokorafo ni nyine free system ni won be ka kire. So ni asem no. Enguma be ni wom. Eni nguma biem enti to bibia nenani atie a odi abusua panyi bia na se ofa bi anani pa bia opo bi abu nukwase bia no hinta amane ne amamrechi no obu kwase a iso kosia ohini bi ohima bi ena on me di ade no fa kase an komfo mfra bucha bibiri ni mama ne enti o mama hini no kra no hunsam no ayengongonai enti dofia ku anim no ye behwe ne enti a yen yamane ne yamamre no yen timi ambo ho bra yehu ni se asane oburuni de adominate ye de no eno ne sese ye hwe na fie fa adwene se ne ye papa no ewe ye ho a yesesam a enye yie ne da ye nso no kwan be ne be fa so abo ho ban ne yetimi adi ehun fa so eno ne ne a ye ba behwe dansan ye be ko no so no ye hwe botai no na ye hwe sania esitie kosia tof menko menim ai papa yanko anim yanko anim onyankopon edi amane ne a mamre hu atenkadua ya hu ni mu no obo saade no sebe ya enipa benya amane ene amamre a providing moral guidelines to every society. So or say culture and traditions were created to provide moral guidelines to every society. And in them can say nipakuo biye ni wa mo betimi survive on this planet without culture and traditions. It is not possible. So na no so nkire say ni nyina so ebetimi stand the test of time e dia ko wiye emre kono an ebi fedi enunti na ha adwene wo yen yamane mu se ye ka se amane yen tontwene no fa bi ye no kure fa bi nye no kure e de ne yen tontwene ebi o tontwene nanso so entimi stand the test of time edu ba bi eno a
efedi okay edu we bi eno afedi no nye obi ne obebo so wa asa enye okay na hintasem ba kun so mu ne se enipakuo bie ni ho a mo betimi de mo nko amama ne abom ho bra enu si yetwam ho anya adwuma sa yes anya adwuma okay nti obi a obeka ndindindin ane yato de atwene ese akofa ono abeka bewie no nanumu asam ne ntade hye ne ne oye ne kyese ne yoka no nte ase okay ade onya phone yusu onya tablet yusu ane radio station yi mum ye nya ne enkofa won webo dawuro so no if you say dewubo enwuma abefo dewubo nwuma yete hu sesi ayeye if you be na bai okay so obi ena na hu ni se eye ne kwan ye de bo dawuro ena ode aba ada na akoto wo de dawuro no twene ye na wafa nti subject bi wa we got to understand it and this ye be kasa basa ni akeka no nwran na ne yete ya nete na yete hu na ye keka kron o question bi out me the film na ya yo mi yi no srani abasa kakra medical ka say o ma bia ni wa na ni pekuo bia ni wa mbotimi de monko amama ne e di atena se no na modo be ye ne modo be ye nyina obi die mefremu to via ne say baba onsan na me bai mi she obroni atade okay your friend is suit the entire suit ne say e wo form na wo soro se me she we nkun a ankesoro ne emfre ne suit anasa atade emfre ne suit nke be fa ne jacket because a different top and a shame I shana come and I'm the tear we okay baba good asembi esi abruchiri and ma me ne yiri nya efin we okay the first time we do abruchoti this use was a safam ko that is London for you yeah what you see was from ko busu bi si ada bi no dam some fan ko back na form ibi ko nani so ko obi na beje wo ai obeyo nyodo apa mo ni say yes odo factory ni mudu be ko ka she say wo ma menga Swallow doctor. Hey, Asamo. Yo. Kagu back in the moment to Kagu. All right. Now with him. Near ama abasa no na mpese ye hwe ne ntia ye no ye de no yen shedan hunu so mfaso bibre okay na yentimi mfamo ye ho bra no na fe ama ye mpuntu nso ate kan medical kan say onyame sheda bo amane ne amamre sebe ya ebema ye moral guidelines na di mpuntu abre enti ni pekuo bia no ombetimi atena wiase ya bo wiase mu bra wo bra mu ni culture and traditions na mpuntu nso no uhunu ne yo na wo yo ne yi a ema ohun edin nkoso ba nia eti se nia mana basa ne se yen yamane ne yamamre no yen tu ye kafra yen timi am modify no okay ama na nya economic values yeah de no any economic values na thank you we de mahamu mfanche me yanko ye ni papa mfanche me pa any economic values sa yema amane no aye bibia animonyamo bemuma sika abata ho se edi sika tumi ba medipa didi ho okay for instance kasa na wosenka ye kwaji fa ahudie no osenka ye si ye bo on enkuguo anase entwo a o meye die no ehase enye no achede mpe ho asem nkan ya da bia de bechi bia ye bika ho efri bra obroni ede santehene ene asante to form say tim ene o men ye hase ye kofem okay
yantiasie sebroni amadia so a enkyere senke yentumpon me kama na obi atiasie samum me na me ka kyerɛ enye no kore papa sɛ yɛse anya brofo so a enka yeni baabi te wo mo aboa ye me nso aboa won okay sɛ wokɔ Britain library say sia enema bebre da ho na abakwasɛm na sankam de bi ba fi sɛ 21 years 22 years near menya sugar diabetes na ma awrefia be kama brabo ho enti tof ya no hwem ngongo na mi bisa say na nwoma no wo se na so hwe no okay carefree hene mintumi nya sabi o kane no asam no me ya na gumiti enen sakrayaba yeah enti bibi o ha mantwera nto a me rebefi okay me ne wo meeting kura metimi abeso had masako wow why won't timase yeah me wura tibia fufrum yeah enti one more wom say papa won chia yen no mfra yen bom chew anya wapayo enya bia eni o masesa pa to mu mo me sere won yes oh we make come review baby am didu ye me review me doing on say ye duru baabi a se enya abrofo ene se won bedi yeso a ke betumpon emfa to am de ma woni ansana abrofo no nya kwan ene asante akoko etwa to na wo mo afa ohimpopro sante hene ede no akosu shees no na adansi eti sei okay ede ne nya adanse so ko America Britain ene po Europe baabi o ho a edinkra ene ginyame on symbols bebre o ho a o ma befa ene o ma modify no ye problem ne say ye ma yamane ne dan ne hwe na chi ye ma no nko nanim ye modify no sebe ya ebe stand the test of time na enya economic value. That is our problem. Wow. Eni ma bebre atwe ho ahie kan amane ho anke betima masika pudu afiri mu aba ye nkosere sere bieu dan subroni hu sai intasam nti ono no ode ebo atoso enti amane ya kono ana bio nso oman bia opese wa amane no amamre timi gina na trase a epoa je social sika semi. Okay. Foreign cultures are invading no enye obi just a ban one way you kura ne ye hu kwa betra samum because what da China and na okwa sere enti ka hu se wiase obi ani sika sem odrobia na naturally onya influence on other society automatically obedi uso. Yes. Na odi uso no na mane yansusu di uso ebe you akono so obefa the tosu bio packaging. We have a problem with that. Yeah. For instance, me pese mi frantuma. And do man pese mi frano. Me ko ton to man anche na tu. Etu asemi nika. Asemi wedie. Me kwa ko frantuma bio. Abi. That's the point. Me pese me hye cha cha wo. Se kwa hine ti ase no ye cha cha nti adwuma me hye ase suan no. Me hia mpabo ansa na me ko school. Okay. Sompa wa. Shusha nema bibiro. Carpentry kra. Mishian. Katie ahona bdiko wie. Okay. And carpenter engineering. Wow. And so ura hall o nze ma ye yo. Me yes I design. Wow. Me fa pencil, me ma sketch nyoma ye hu ye nyi we mfra ifo we nsha. Enuti na da bia me kan se. Se obedi sofo no nyame nhye o ketie se nya dwuma ananse wunda busua bi asika wo mu afiso betimi ahwe wo nkwa na nyina onyame nkan ne ba bia se wudi sofo o nya dwuma on kan ba bia dabi eni ba bru musa se wo tete ho a enye apam foforo sum yase. Yes. Enti ni ofiso one ne yiri betimi ayi bibia bata ho no mo nya bata ho na setena nye de do hia nye mwa wo yesa da bia odu eni behwe asori sikam ye pon so fo nko fie ntem o twa kanso fo sa no zunya febo se report no be bana pastor 9 pastor T pastor shoe pastor so we no obi so won no wasen sam no me kadu ba bia na trigger
na foforo bia bewuro ade na honhom ro na se bonkomo bonkomo we na minim eti okra no nsem do ha ka na unim sa oba abeka David yankoso ho ba yanku anim yo enti meka yensi kasam sane moduru okay o mine no ana meka packaging fane se hwe ye fra brochi mamu ya bafie na meni maami tuto niama kakra se ye bepimpam na ye jeja broni niama ne kakra okay be se e fa o mapama se no oh so ye niama ye no sane ye betu ebu ase aye ade ma ye quality na enya value on the market amanfo kon bedo se we ne ye frɛ no asante amane we ne ye frɛ na nwura we ne frɛ ne fante yenta de shim eda yenso yempa buani quality amabroni kwa bedo se oba excursion ese so to ye die ni bi konidiem yes na me yenso yetumanya foreign exchange na ye no basato kan tantan pam no tantan na dawa wan na ni beje ho broni so dia wode ba no wo pam ni yi a wo hu sade na wode ba no wo be kare sika bebre akwakoto enti de bia de be chi bia na affect foreign exchange obi kan se mi kire mi Korea oso otumifo na me kom kroma me nkosua na futu odi tumi ni se wo mu de omudidi sapum dinti na emum omundidi se ne de ne na kono wow ntimi nsua o see they eat for health yeah but not for taste. So wow na me huna de bia sesa madwene me kuta dollar ana me call Mandama market me kwa kotwa de na me di brofo akwa ibufu me hey chese niema mienu 1 brofo na me ka no $2 no oh wo huni sa ne tamfo kese ye hwe firi wonko ani ade na me tonko ntoma me ena ni o ka me hune se bafo ma me nka Korea kasa ndi sa sembe to ha enka brofo 2 me enko sesen ska no 1 ne fabra $1 omu hiti wow enti beda na mane na mamre mfa no nkwanim yes ene de wa hu ne mechiri nia esu ni emfaso biewu no a aye na dwuma wie no no de ni ye kontintini ni ye ko ntokwa ni de be koye nim ye sika sampuntu aba no we don't talk about it. So what sort of society are we? Nipa be na ye ebi o ha trivia ahia we are the dance and babio ebi ni bragroi yes anya possible ya dada ye ho eto bi kra nom de sobo akobo nyamso mfa ku obi say look wa mo na aye it's not true and the whether kremo whether Christian baha abofre bie nu ho ababie ni bie ade edu no obeka say yiri nu fofa to so anya possible yes entade kodie no ana bragro na ye no let's find a replacement. Okay. Because at the end of the day, culture was given by God to provide security, moral security, so that nipa nye corrupt. Oh, that is the main purpose. Okay. And you bet my replacement at the same time, sadin bet my mambo fra ye wo mo no. Omo meyan koda bonin ko sati bienum. Dan saudi bragrono wo bra. It can never be real. Wow. Never. Now, a session, just a small group of people in the bit but on the larger scale, no, untimi nyejuma bi. Obi kra ma kwan ma wonye no. Insanity. Offering ho. O ma kwan. Just one suko no koy na niam wo hia gu ni tirim wo ma me ne papa no kwa wontimi fa sa abragoro no mba. Na che say ye ba ya nimu no na wo se ye hwe biribi edi be si bragoro no. Ye di be replace biribi a free mu. No nye obi ne yesi ebo no so bo se free mu. Medical can say a toby bia a body moon sacraye de san yamanaba. E wo baby ao na brofo na yes ade no. Hwe ade bi wa brofo ho a da bia na nwanwa. Se okun bibi kun na sa ade ni chifa no so no ntimi nkun bi o a na wa ye de mra eje ho to. Yeah. Etumuntumu no nyombo. Sa wo show ma bakwa semu a edu ba bia echifa wo so enom so okay si ebetimi anya economic values dia then let's attach money to it. That's the point. And I do modu ba bia edu no
Entum no. Enti obi sorry a. Hwe, wonu no Ghana for atwi taxi. Ewa bruchire, especially Holland no. Wo bi ho a na adwuma no say, ofa tutu ni ba. Edi no koma no kobo tutu no, na ade acha no pa wasad na ba no tua nka. Wow. Enti wo kwa kan tutu asem wo ho a. Wo kwa fa asem kase na ba o. Ese se hu se no obesia kasa. Enti da bia me kasa kire ka jetia preachers no wo mo preach basa ne se wo wura. Ni a wotete Ghana ha ne se ne o keka won nsem basa no. Oni baba asama oboso iro na say Facebook na me hwade bi akosia preacher bi a ogina market sa ate se kajetia na otomane mema say mema tirimu den na preacher ogina market a wo preach me sure say amanfo me ken amanfo ahwe na oka bema ni tirimu den na me pesa me te sasam no asese die ntina okasa be matiri mo den ankasa bi numpo abi o se me matiri mo den na die ntia me matiri mo den se aden na wo ye be ma na ne obe da na ne yije ho no ti se osu na oguso ne da we ya se chei preacher o baba we ye nyamsam kwaje sam no we ya oh we hey nanai na what we go see musai na wodim de woman say sa boys na esa no bebre nsakra yo ebi kura no wi hey ai adibi wa on say ya missionaries ni ntem ye nya bre hwehwe ne mam okay nje na no me kan say ebi wa mjenche de tuka na me hwe bebi radio ekopem me penhwehwe mu aha nti ade bia no ebedadwa sa no a ebre no a abasa ankofo keka binu me nka bi yana mtumbu ase be kamedi akiri okay mi asemba gidigidi sa se especially benkuma na ni famin kambi okay ametwen cathedral ntokwa ese min kambi wa be kasa ti awon so be kasa ama ni nyina ma yedi me hwe mo mresi mu no me de madwene betibia ya na si ya tu obo ase na ye chi niema bi ase ansa ne be ka bia yaka and this say ye be from yeah so na ni ye ka di mpo papa on say ye niema ye bobɔ so bai preacher ya dwene ho te say ya mamre bia ya makwan ma western side abetwia fire so ama nei no ekame aye say ye hu ye ho ano ye mfa bibi say metu te say ye ka wedding any kwan ye fa so agi awade. That's right. Papa obi adwen ye ne say se ni kuna anya no wedding na onware ai papa minim say na me kan on tiasie because enamfo a wonu omu ko school no obi akoye wedding but on there ofre obi say ye mra fie na ye mehira so bra ya nkwa so dem good enti ofi say ne de no ehwo atechima kakra nani monyam no ofem yes sa no nu hu no on say we no ba bia duro no just say ye the education any law and the correct okay atra ni amene wo ye betima ye hu bibi sisi atra sa and did you say yeah the purely education and law emra eye dena sakasaka ye abakwane a ye faso gi awade wa bibire ma wani munyam na enokore gine nyamesam so o kan say wani munyam papa na onu sabrofo no bupa o Britain for ansa na be ye krata se woni efie die a wabaji Africa eme na say eme whatever omu process ne da just oba back ebeji omu bu bate na yemu yesu a we ho na eno no enye nwanwa sa ewo nipakuo bia Britain for di wonsu bia no je wo mo mani edin and the chief so te say alatafo okay but wo mo ye teme te say Ghanaians no misre meka o sa suba no wo bebire ho sa Britain for di so a one way ya umbebre wo hye sa ma
wankasa wonye wa hu wankasa kra onye wo dia ukura no ni ɛhɔ na hyase enti no senka yetimenya master plan ema fa hodie no a ye kɔgye no enye gidigidi asɛm meka kyerɛ mo ada baba pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ yɛ pre ho wɔ fa hodie mu me se yɛ pre ho no senka yɛ to yɛ bo wɔ fa hodie mu ɔba ɔhema yɛ ɔte su yi asɛsɛ wayɛ mmiri ya obi nim ne yɛbɛsie nkyɛkora okay wahima yi bisa mpanimfoɔ ne sɛ kasa bɛn na mode bɛra ne country no ɔmo si English bisi hɔ ne yɛ yɛhweaseɛ ɛhyaseɛ firi hɔ English is saying obisa yɛn yes yɛ bibifoɔ no that's right yɛ Ghanafoɔ no no because wo gye fa hodie a wo hia kasa ko Asia ko Europe ɔma bia wɔto mpɔn atimi aduru sa advanced level bia no ɔmo wɔ kasa baako and you pass so koso na ukasa prekese nwanwan when ye media ma we nyina eno no ye wamane a very simple and easy adum punti obebre wanya mu ba ko na mienu ampempam anwunwina mbom wo se borofo ye ho ni wu papa wow ho ne ya hwe ase and free and ye kan ye ose ye gya yes ye kofa when ose ye hwe when ye se hwe ansan ya ba educational systems ni ye keka ho no ni enja peti we na no kra de yenjai say metina ka mu akoda nsore no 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 dey a matter of choice depend on training akoda kra wonya no ni fie okay wontimi fa we meye mra because sebi ni ono no wo twi ni ka no so je obi eska na ni sika doso dabi yes because akola trema ye mfa nche no and akola gina mu so a very risky because accident ba akoda no betima pema na pra but we penya you can save yourself. You see we got to think about all these things. Okay. Yes, so fiti brekopa no can try to say na metina ka mu akoda nsori nche chesi eja ya mamra to. As we don't know what you're talking about. Ese ye hwe ne hia no eno no se hwe. Ti ye kasa no haye. Ye kasa na dienya. Na papa ye kan. Etoda wo kwa na ubon se ebia obi se mi yem pikura no maintain nka our parliament da maintain nka maintain se wo kasa da bia me yem piko parliament a ote wo nkasa ubewi ase ne ese on sheda ante brofo edun so betima ye possible na ho akura na ahya mo se monfa brofo na nchechire mo man ho ya anoti na mi bisa we na bisu bi bisa we wana asamu yeah wo senka India for the India kasa China the China kasa segana ye jai hwehwani mu no ane ye di twi kasa anwura kasa fanti kasa o kan dia translate se be ya speak and teach ana anwura kro obeti ase ne ye di kasa ka be hunu so bia be kire na dwen a wo mu aka o manu atum na dwen mu dosen wo me kasa wow o me kasa kwa oh ano ko wa who free bi free mumba enyansafo no ntumi nkasa because brofo na restrict omo yes that's the point our parliament that's the point oh etimumi yanko yechi na ye kron kasa no ansa na ba ho fade na yedidiem. These are the things about culture or see maya dwen koso aduane a medie metina abrochire nanso na medi efie aduane a meyiri hyeda ekodi gwa da bia wanti no hu ya ba bia mnam bia no kan woni enti kan wadidi enti badidi enso kan yes wote no ba bia enti da because you poison me twice no better mo bia be poison me that be you poison me twice adwuma we na ye wu adwuma o simply because obi abrochira sorry America obi e disika na me adopt sa sorry no kohwe so me bisa questions tese poison me come to finsam we agi se kan o mic na chi papa we eye niema ya makwan ma na abedi yen so epraye pa ho komo na epraye pa nkoda ko school da mu hia de no mo kotwere nsɔhwe a just ne ma wire ho ne obi din ho de ne man na man ye mu ne edi kan ne kasa sese no ne hyase de kire ne fie awofo na de kire no na asuku atoaso ne yakotwere abɔ ho se don't speak chi don't speak vernacular
What sort of madness is this? This is madness. Wabra, China bunu China kasa, India bunu India kasa, Britain bunu ne kasa, aden ya tu kasa ya twene, dia na tu kasa. Aden. Na osha abenfo ne nimdefo a wo mo abenhye. Anko ombetima boa ye ne, omde onim de ekwa ensie do. Ko ewu. Am ye books upon books a ekatwi. Enkatwi bi o hatese ne nka wo kan ye ya na akoda ne hunu no. Ka me boy ya na nka yi amame se ne ekire ni. Anyo omfom so omum ye mremu ye mba no ne na nanu mo. Binye omo a ewiase wan kire obi ade na bo no so bo a. It's not fair. Enye correct. Ti yen kasa mpanyimfo na edi kan no. Ye di amana bro. Yenia. Every week, ye menshi anye be 3 times. We ask questions. Ye kasa di twi na kasa. Ye bisa won ye omunim. Ye do mo hyase every baby omunim na do makọ wie ne omunim. Wow. Dan say me de ketua no kwachia onana. Na yesu man kwan. Den kwachia no. Me ye na mse besim kwachire unji. Wow. Ejebi no ejebi chese. Besim kwachire. Oh, ni ye de ye kwa barakese. Barakese na si akwa hinu menchia no na what in yesi barede? Dabi o papa. Hey, nanu mitie news no na anya me dekura o. Barakasi kaneno na yi no muni hene. De dikru na de nyame dum mu nya hene na o hene no benim de. Ayesa mate se bibi asisi ho. Ase nia twitwiri bi ne ade. Asebo. We nyina ne mama ne animu abrase no anipa mbu no. Yeah. Efi se won mu a enka omu ya amane ne amameriti no bebre ni hwe sopa enti ba se mama ne amamere nya kono wana be kameneti obepe buru ni die mum wow osne die ni die bia we say won mu a esenka omu ye ne manyina atia omu ne wutumi so omu tumi kasenka amane ne kwan ne dani nanka ya pekwan bi so amagreti ya amane ne amamere no ama komrem. Okay. Oh, na wakwaji ufa hudie ka hu se broni bedu so no wa mane no wa mamre wontwere dabi enti abaye dan edeni yasem yo hwe kase twi kase kura ye kan bebire wo ho a enye twi kronkronkronkron dabi eye brofo na be frafram ebi ni here you are na ya hora faso amabaye oyiwa nye twi oyiwa nye twi dabi eye here you are so nti sanetie enti brene wie du se ye se ye kan kapase ye se amane sombo de entimi ntantasefo asase so obra ye ndi amane ne mpuntuo nso ene ne awunim nyame de amawde a ane ye yemfa benfo na aban ni ntua ye ka ne ye hyedem nkrake ye brains say this is how we want to do it to change the destiny of our people. Enti sa ye kasegu eti se kasa I say papa kan sem yi no ya amaye din yese enne ubetimi akofie bi mu papa ene ne ma kasa maame ene ne ma kasa no kan brofo akola na katwia ubenya maame a obetimi ahenham abon ntentem atian ede ne nsa abon sie tam na manfa bi nka odi ade ehu ba ko nso a edi enya ene ne ayedi ye ni hunu visual. Okay. Hwe ehintasem bi si wa Genesis na ene say wo wura bi ekokosom ne ofa na ehu akatua no nesese eye oyerepa na no no ankasa nso de nani abubu ne ofa ba na ne awope na ne ofa no e bad pa esenko kan ho amane a kire ne se panyin ware ya keto anware nanso open na sisi ninti odisie no ma no som mfie nson owie ansa na obeyi abetum se ahade ye wa amane ye wa mamre de amamre ne amane ne se panyin ko ya akoda nko onse mkan kire se ebata nipaku bia ho o ba bia papa mami kan se mu aha majuma wura akra niema bi free China no de bagana yo na esese ye no mo technicians a e wo China no edi nkomo na omo kire sede machine aba no sede ye besi aye no. That's right. Majuma wura free China ho no omo ka kire majuma wura se
technicians om no mo ye adwuma no obie ni ho a ote brofo enti so opese otumi ahihye saa niema no a eye niema mienu ada se obekra nkrofo no ama o ma free China aba no afa ni o ka anase ompe ni sa ompe Ghana ni a ompe Ghana ha ompe obi a oka China kasa. That's right. Na omunye video call na onko gina ho right na onfa Ghana ni good na China ni no on kase onfa we nsha ha onyi we nkosha ha. That's right. Kala we nkosha ha. That's right. Onani we mesha ha. Cha yes. That is China. Business takum bia meneni shia o Korea me ma ye man let us say onko je visa ne saka visa no na me kopɛ me ho asɛm ene asɔfo bi a enka no kore ko di nkomo Korea na mka kyerɛ sɛ manya business takum adamfo opeso odi enko out odi ekɔ restaurant no koma ibibidie ana me de metiri mopo pam pesem de ne bagana or the machines near baby be adwuma okay enemy me de oje visa no wie no na saa asofo na ka ho o mama me de me wie ne me ye no bae no mo asem ya kire no asa watch owura no yes mamini da ku ye da ho a kren yeah po who is this Sunkwanso Sunkwanso where are you in Accra asofo no any defe or the visa no bagana o mabuna ginisika yes me boss or kurodi asofo a wo bedwiri wow enti on amane ni amamra ye kan ho asemi se ye ti sane me ye kan yase pa wo meyinka nyame ya shira ye papa visa niema pi wo ye ho a emu du efe papa o ye kasa no kra to ngene a na kasa te se twia na akanka se aye Britain fo da ma se o matimi afa Ghana fo a e kire won koda ne wo mu mpanimfo bi ade efe twiu se wo kasa wo Britain ye careful asem bie ni ho no mu adodo na wo mu nte o mo da pirate ai ti sa fon so ne ye kasa ne ye sere o mu ti ni nyina Britain ho abena make agere he say o matimi afa Ghana teachers bi o mo tro ntwi kire wo mo ade ma me sia twi kasa me chia o papa wo bakuru yi mo kan o mo kire won sania ya mane esitie efi so mo nkofo no ba enti kanene so broni beba krom ha so free Asia na Britain na whatever wo bebu no nya na sa bio atwam obe no so ntitwi kasa no wo sua ansa no oba na visa akora wo kwa akogina so ko twatra enye ye because o ma bene sa ohun Yesu na kasa ne yo mo de enti ye mo nwa se ade na ade bi wo ye ho a eye ne ye ne aye mpe no o mbisa questions de bia sa de nti ne ete sa o nti ye nhwe na we no ye ntimi nye we wo bra ye bekwa koti mpanyin yeah eviso nyame oboni pekuo bia wo de champanyin sa wanum na sudie da won so se ne aye kan obetima na bam wanum na menim dan se hwe ye ma obi o kire nkola de wo ye branch wa mokum no o kire nkola nse ne si frantma o kire nkola ne drama nkola ne yusu entima kente poma local you know and de act it was so beautiful the tree adan ye ntimi ye petimi na ni ono no ye politician ana sabi wote akonya so a wo ya de hia di kro manhene ana ohene popro ote akonya so no wote badwam se ya de se ya koside se ya fashe ohunu se hoho abamu ana okambrofo let's say emwa na hweso be na wo de mame ade mismachem ko tam saka mbrofo because broni kasa benya value ngo put value on kasa no hi yes ma hu se amam panyimfo bi ahia pen ye mam panyi ko bi o sorry se o kasa no na o ka brofo country bi France president sorry se o kasa ka brofo da
na ɔka French. Why? Sound that here. On say why papa ye mai kura na sukuu mu. Omo hye da twra ayi. E kan say French. Num ne sa niema no. Nti say ye why papa say obi efeli English a. Edin so obenya opportunity akọ school. So abra ye twi no. Ebi so wa pass ye twi o. Wa pass. Enti one ye impression no. Wan abrabon wan ye impression me ntie bi bremu litilu Ghana. Mentiase ye. Yewu. Mentiase ye. Yewu. Enti asam kase no akofa ba no. Na we no gisi atichie ni. Je eti so bodwa o. Sa asem de so bodwa na hima anom guafa ne nananom nhemfo nsusu eguafa. Ene ye twi kasa ye kan. Esepa yempe ho asem nka. Pa. Esepa ba ku bi ewu ma da bia na ha madwene kosine bua. Kosine bua. Akoso abe obehunu kosine bua twi kasa no. Te se obi kasem na asem no ono a bisa asem no ono ayi no ho a. Ayi no ho ano. E makasa ne yetan. Obisa wasem na wasan so yi ano. No ayi ano. O mo kansem pakra de o mama yetai. Nti babu no kan sei na ye den. Enye e makasa no nye de. Ese kasa no. Papa say mo kan so. Ye hwe TV. Aha. Ya ba sorry. Mo waka me nanka me kan de edi ani hunu. Yes. Na me ko fa babulu mu asem ba. Etoda. Ghana ni sofo pa onim twika. No waka brofo. No waka brofo. Ai. No bi ekrase e batwi. Yes. Enti se ebeba se someone a oye no. Ebedi 1 hour. Ebe 2 hours. Ebeti 2 hours. Ananti ase no so nheda maye. Evi se nia ne ono de batwi no. Ebi anasa nia kasa no brofo no kan no nyesa netie. Ana betuma basa ne ono so kan brofo no so nyane kasa ne nti ne opeso kan nye no woka. Ye wani ko wanyame do no do ye. Anko obehye da pepa e frasasi so. Ya da pafo. Beda beka kirebo. Ya da pafo. Jame do e keke. Hwe ne wa ya mai. Bibia fa ye hu bia ye nhira. Enzu ye hunu. Ye hunu. Aya na eha wa say ebinu mutimi fanda de binu wo magazine toatoa ye ka eni ade kane no ho se na edin ene epeja obehwe na akoda binu aye bibi aposo kojo safo hure di safo nanim ede pa na si ye kwanse ye fresh safo ni nyina hye da build baby sa mun hye 20-30 years to come ye bebre ka ne nyama ne mefra brochire na se ne ye fiase ne ye na ha ne ye yusu baba ne yempe wakwaje bosia no kwaje ye ne awde be ye no ate fansa de akoto bruni ka chinchirinchi na udem sa na nia ye building Ghana ha ne wa the petrol crate tuna ha ne de free na de akọ ya kọre for na sa na de asie nim eno ti na ma efomfo ne hunu se wo ka amane ne amamera ohunu so fa so if the survival of the fittest o baby sa amane ne amamera so what e de na de bebre me because any economic values okay. Yes, ade bia wo de opa fasika some touch na ade se nipa value ade no na mbe ya amane ne amamere kwa e de ka na ebreme aminya hwemfirim eyi aba eyi eba eno hwe ba bia ye fire ni ba bia ba beduro kane no na eyi eba na koko ewu fie na sempa empanifo di asemtene ne nti na adwom papa obibiritim enti koko no motetetete ane ade bia to ba bi nti so obi firi mu a ne akofa sika no se be ya eyi no ho ka no meyi amanfo dadwen ne ade aye ye wie a ne ahwe se kire kaketewa bi ho a ne aye so obi abetima tete bia enne koko no anananom no ye wofanom de gigae na afa hinifa entwaniefo amanfo ato adi entwaniefo enti aye ba wa wakwa bruchira ba wo demu no so misi de dimia o ko fasika no ba ye be wie yire na sika na hye na no minim sa na obi ka sen ko resign wo ha na bese mesire sa wo ngajira wo meso be twere letter sa me resign na hone baje letter na me ya da apostle say da na hone mfanko bado press
sir aden ti ba ko fo bi otua mu bo so obi ad na ne asi no so ene to bi aduabo kura timbam wo behwe no obi ne nanam ayie na se no okofie no ahoho no edidie no wa wudi mu abegye nsanya mbetu aka wa wudi ba ada na se gabasa oh te se ye suni ye ban no ene mbabi hadwene enti ye betima transia hihye ne meyi ye nko akiri bi asa okay 60 something years de nya de a ya pa ho se ntimi sisi adwene ti betimi si adwene pi o ye betimi se ye jai enipa womo ye pa womo bedi enso ahene ne ahema no mo a womo ni adwene emu oduro so mutimi bumma no a ijasa ne mara eno so beboa because womo di akotene mba untimi nhihya amane ne amamra hemfo ne ahema no ni akotene onyame de womo sie no na no so enti esi ehwe ne ye ne eja buruchirifo ekofo mu o sikenti o medi hini onima mane onima mamro ni nipa ho do wo ntimi munkunta sa ne ma no hadwene papa sama o kana mu du hadwene sese ye wo nkronkura hodo bebre wo ho a wo hene no ankasa odi ade no o gitum se o nche da nim hwe wonim hwe na we ba ko bia wo mu twa be kire me na mpese meka ohine kro na wodi ade nche nti no otena ase ebre dikan watena se oni krom so manfo wa be kia no na omo hima no tinifa no waje nchia papa bi wa hima no so ti ho no so je nchia no abra wo sanko tena ne benkum so ne mani nyina ya to atwe so eyi ase wo behwe no na ema ehuradi animu no onum na chia na emedi echiri we num ye niam nketinkiti bia ansesenka echiri supi se yentumi educate na ye education system no etisɛn ano ne asɛm no papa because omma bia no sane usuku hu nhihye tie no eno na kire o na sa no and on say papa abrofo no so ye smart say yes omma ye kakra nti akwada no di ni free crutch eba no na ode wo no ne culture mum na ode ema wo de tete akwada no nti obegini no na wa ye ne dia no do so wanya wo sanka wo bete no so atua obeso odi so ono wo san contract 100 years na 100 years no obetwa mama tete so atua sa enti strategies ni say let's brainwash them okay yeah brainwash wa woni ema pi wan no se ne wo ho ka say tanye papa ana didi mu ana na television so de aba enti wo behwe no instead of say be promote local you know ye fi say nye fe enye de ba broni won fiti preoccupy na ne de be ye fe just try it let it go and cause see perfection will come so now you gushi adi what him say we friction when you real but visual e power nkoda no hwe e wure wu sinsan so enti betu baby no be kai ye ba panyi no wo sha no wo de true hye no hu real de nua ne bushia gbedede ye sha se ene ye den chance ye bujansa na bushia no wo hia enye wow was he acting wow agena sesa because you study nkola ne say no nkola was yes so madwene no mu hunu say they belong to a rich culture they must learn it if you say ye chirewom kakra sa edi o madwene mu dem ye betimi aye ye prewo ye betimi aye papa on say hwe ye betimi aye fa cha me se make kansem ni nyina bum na papa me fi say obi a otie yen no eti nkomo a ye di na se na me hwa ade bi me kai say ye we TV station a sha ase say wo de abrofo bi baso country bi ene mo beba TV so papa after 4 years yenta de shekura sesa yes ana sa ade na na omu yie no ayi ana ni na ne namu se kan se sesa prade o se de be ana ni na ne namu no enu so san yes se no abenya oman no sunsun sanso wo bra ye ni humra ana sanso ye broni a wo so ye broni right no sen katwi exactly ti se ye ja ye twifo na gu nchen ana yakofa ye visual power ne tin say o ka kire owura na okosom ne ofa no
One Jacob no ho. Yeah. Na one no fa na hye akatua no hye. Okay. Nti ne da ye mu no nyame betu no fo se owura chusu kalawi na o chusu kalawi se no na moa no ewo a eye wo dia wo de moa no kwa didi a edue bi sisa nsuo no ma ne kala te sa me moa no ko gina nsuo no mo num nsuo mo hwedua no ombe wo no. yes e wo babu no mo yeah one no fa Laban enti ni onipa de nani hu no efri tete onyame na di kan discover ese ekratumi fa na dwene mu ene se ye die TV si ho na about 70% of niema ye show efri brofo kasa broni brofo a ane wana kumentwi aya bo ya husubu yi bo si akona de ni ti aja empanyi hwebi enkwade hwebi ye tu hwei ye wokwan a yen ye faso a ye ne ye yire no kompem ne ye to atopa e wa homeka 12 so wa woni mo asemo baba na gwo yi ya tra haye ubewie no wanya yade avedi enye din bi de afurukutu ho atu ende tu na hede ba ndeba bi Ghana flag. They are not considering the health factors attached to those unnecessary styles. Wow. Just because of atinka. Because ni nyina free TV ni so na eba hwe ni sa ebi wa na fere untimi na obakura anhwe that be so enti moma yenye ne a yebetuma ye hu bibi no ni yenya ni yentimi nye hu bibi no hu ntokwa no awujafo ni din ade Paul Kofi Ajekum apostle no no sanso ye counselor na nyame ahyeda hyira no wa adwene mu one baba we ade eya ne fe onu broni no okachi me ba cho betimenya sound ana we ye Ghana ni ne fa ye Ghana ni usa Ghana me frequenta so William quadra so me frequenta na frame con via Sante sa wow isn't that your brother's name? No yeah. Si afro say frame kweku hine we are hine me hine ankasa sa o free crombe me papa free kweku na mama free brakwa na uso ufre me akra na mete ufre krai eu won krai na eu mo brakwa acho sa ufre brava ufre krai we akwasi besina tapao papa abuziafo wo de bra Facebook aye Sompa 93.1 FM na behwe uhu na o ebroni me ne share Tottenham sa yes country papa hi yes papa ma woni me ko froka asem wa mi yire mfida ana mi hunu papa bia na ni afi ti me tua me sika na me tua ma no okay eduru no ho na meti ni ka che ne so obi atua ma wo no se pacho na eye hwanya papa na ni mfie ye be ye 70 mfie duosonko no tware ni no so abranti ni tua ma wo and say krache yankopon yira wo na mse na me da ase was your friend saying na mse friend me Collins was we Jimmy papa hey kan mo o kan say boom was we Jimmy papa na on say the way o si ye nanim beginning na on me kasa no say de o de sede ane me kasa na me bodin Collins no was we Jimmy papa edin no ntra ana o say na mse no o si afra o saying I'm say family Collins was woni mi nyansa wonya tuntum wonya kaniba nam so na facha me the family poku hey afa do akasa hey within 3 minutes papa no sapoku mra ni sa kanum sewo akosiana mi hu say yes the way oka poku asem ni wosi sapoku mra ni no akosiana awosin agume what's kaniba me bisa was from Collins abra poku wo sanity ya to niam agu to fi hwe yensa enkofa yes akwanhenti ahye no no ata de ko barekese
nana ni ofobi o friend Kofiani Kofiani tintin na Kofiani titia nyansa na nyame de ache wongwa papa no ompese ne mma sabi yebeda ne agimi funti no society ekose ye ne nana no nkohia ne entie mpaninsem yedu anwumra ME7 ashan wasade watrase atufo bra nam no aduane ma no beda wo mobra sa ne tie anwumra bia meji afutu ansan mada enti emma twi kasa no me hu sania ewa nimunyam yes entutu nase me kasa metwa asu akotana buruchiri nti me ye me kasa no basa sasa wo de kanyam se ma ne de wo de chechiri nsemu a okay agosia ebrena soane sa yemfa sedama 21st clinic for sciatica for no sciatica for no omo na asomase a mede dwumade we ebro hye no nso enkrabata edun wotwe na wo man mu uduru ahwan overseas a Dr. Sari ewo ho obo adwuma na yenkrabata no afedi emu tra na etre na nya sciatica nko no kwasem ne say adwuma ne de obunim adwuma ye de bibiduro ene sayade 0540311311 awards no so de gia ena dog oji Dr. Blessed Foster the award winner ono ena Africa no yabo na baso sciatica no nti ena udu East Lagos sia research center no abusiafo uhu se bibia da na kwan mu sa wo amono ne na ebia opese ofre efa WhatsApp a me ba cho 024480 9641 024480 9641 ye wotema ye won kran kaswa goso kumasi wanchi sunwan ene bia akeka ye takwa ye ni Roman stores no na edi nhwa ni mu ye san so ewo Kofodua Ankranza na headquarters brekum ye wo ho enti otie nka bra na beje ayaresa sa me yasini minchini Ankranza oh okay okay ye besua mokum okay amanfo fifiri baby o we ba cha wo betima ba ho bana so mefa course no kakra bi 0551931931 0551931931 be ba cha wo di ni ba bi afra me free hello so talking no wa di o ya joso me adom champion bon okay free faculty of tech junction tech junction up the free open no ya da mi media for the brain and then danko am I the zero and ayema ho wa na awon tepese enne ti kampre and tira medical head after papa ni na se pa to pushe wo ka ageni pa pali abia ye ya eye papa cheyem boy ya yenko boy no e man mu hay te empagwa eye woni di anase ye wo fepa se wo betobi na wo beto na wo na mo se ni so mo wo toli ya na papa na Unza papa ka packaging ho asem enti se yenye mana yenye no na enyi yenye ne papa na ebe ye na so yenye njewu je ye be na so sa anya ma ati ase ma uni amra bi wo ba taw na me bre na edika akọ pacho wodi ni ba bi afra me free amintio hey mate me da se me bacho wodi ni ba bi afra me free me bacho 21st clinic the general ambassador and Obasuni ate wo de two post mu akọwate what do you talk bacho owura one na yire se omoda wase why atuda onyankopon ti ma minti wase o ma se tofi akwa na nkoma wate ewa ichira opa gaso bina ne biso ayeye entobia papa no onra some police station e cheki edu ha bazo tofi akwa papa adi nkomo pa no kuro mani ade okay mani ade na wo hwe ya de kire kuro aye che o se timedi twi e kire ade a ye ne wa na betuma ya
bro kuno beka na obi hwere nim to ne ma nkwala no kra te classroom so mo nte hwe edru ba be ya na ha je na ye nyiri ahun so nya adwuma papa te nchele mu a me da se me fa course no be 2 pe na ba cho odi ni ba bi afra me free. Hello. Yes sir. Good evening. Eja. The budget that was papa na wa ka se mama da was club me. Na me te wo ma bi na ne betu kwan wo UK no wa di broni ba. Na bem obema no kopa obale broni ba ne kila broni te no. Me ma no tie ya se pango broni te se me ma me ma me ma me tin kai yeti. Ma mi hu se trainer broni me pa tre. Me da papa se pa na adi bi fu abro se do me ko te me ko ya bra we ke ko mi na me ke me nke fi inte mi ne me nka bro na adi ko twika pa bro awo se fo ye won ni fo ma hwa aye course no me sro me mfa bi ana wafo bi gina so kafra me ba cha odi ni ba bi afra me free. Hello. Odi ni ba bi afra me free. Good evening. Eja. No, me pacho mo honte say. Already crying, panyi. Me pacho e frema agimendia, me kasa free me passe. Mami nti obeme na. Mr. Sofia kwa da masepa ne sa mo nchirechi. We say me bom din agimendia, e kire say akani poti papa na me kremoni. Atanzi ni fa mi bisa me say na kremoni na odi agimendia. Sabe asoro na yeku. Yemu mama ne mra de me ntontwene da. That's it. And na me di adwumadi anso so me konkre mo no. Di da ma se pa mo tan chire senka sa no radio ni nyina fa so a me nyini senka e ba kire ya mamre da. That's it. Obani owura bi ewura fie ha na masa akwaba. Enya. Ati say Bacho nyame adome ho e pa. Bacho e fro say. Bacho e fro me Kofi adu say. Kofi adu say. Uti yanka be bobro fudin wa hanka abete ukaka nkande na anwumre wa mane ha tafe anwumre de boko yankopon hirawo na me pa cho mesua counseling ho adwuma okay a yankopon bo a bosomi abeyi na ye be graduate yen na de bia metime papa nka na in fact me ba no me ra ho ne aden also what you near my chili. I know just because of say me co school me VSS me na me was students bi wa me na me twere twi ma wo na me nye twi be na mo bebu sam say o mo twere bibia o mo timi ka say Mike beboa na du say beboa yen me offer say keto am ni wo fi sa movie am oken chese anode obeko no te ho na keto na language no na me raho asay o serious mate me da se papa yes sorry jumadi no so ebia na wo asemba ku bi ataw na yenya manim sofo no mo meto aso masem tia wane se achia na nso mui asema kasa bubu bi ade emre pawe yenim ye hia na opepase ye besesa onyame twen ye wonne ma bruni ni bi e betim de abo ye ho bra me ye ja abosia bo no awa so hwe de ebinim di sukuu ko ene pentro abu o man ya kan ya braboni awere ho toda ye wo ba bi wo ho a enka ye wo bi wo ho a adwini mu nyansa mu ye se wonya MP a enka tema ne odo a wo a ko de beboa ne nkrofo para onte brofo nti ye beto ama de ote brofo aban de sika firi ho na ebeduru a no de na brofo sem ene ne pentro ene nyansa kwan no ene ngongora obu o man no tofie nyame hwe nyina ma ye hwehwe mu bi Ghana sika bi akopie Switzerland na mampanyi bi breso na sika no ko sika na awo epi ho me ho abakwa se me start investigation from United States
I have that political story. Papa, anyway, there, or mine, wasumwa, also show idea of any agro. To mine, Papa, and then what they are hinting me about to ga. You be the home come actually. I was for me that's P. Me that Mukasa Himan so I say. Akosia Jewa Kodie Boating, me than I say. And Mr. IBJ, or no, and a producer showy. Medin editor Fiaqua, Yanko Poya Doma. Papa, Ochinamania brand TV be din komo e wo ya fidie so. Se me ka ba bia wo firi. Eni na brabo. Ama ne. Waye ni pakese a. A kire se wo ye hiani wa ba. Obetimi abobra. No question. Ochina wantie na minimu a. Obenu ho. Edase pi makrao.